Fi di Joseph, hwn di Calwm, a da ni'n astudio rheolaeth cefn gwlad lefel 3 yn Glynllifo. Nes i benderfynu dod i'r coleg oherwydd bod ni'n cael bod tu allan ag mewn dosbarth, do'n ni ddim yn hoffi bod just mewn dosbarth trwy dydd yn ysgol, a do'n i'n meddwl bod hwn yn gwrs oedd yn ffitio fi yn iawn. Fel rhan o'r cwrs, da ni wedi bod ar niferoedd o dripiau gwych. Da ni'n mynd ar un wsos nesaf i Gloucestershire, a mae hwnna yn mynd â ni i lefydd fel Felin Goed gwahanol sy'n gweithio, a dwi'n meddwl fydd y grŵp a finna'n wrth y modd gael dysgu am bethau newydd. Ni wedi cael siawns i ddefnyddio chainsaw, da ni wedi cael chance i saethu. I fi mae hein yn sgiliau sy'n mynd i adael fi bod mewn lle da i fynd i weithio, a wedi enjoyo nhw hefyd. Ers fi fod efo yma, dwi'n teimlo fatha dwi'n person gwahanol, a mae hynna wedi gwneud fi'n person lot gwell. Fel fyddai'n gadael y cwrs, mi fyddai yn meithio yn Llanberis Lake Railway, ac mi fyddai'n gweithio fel gad rhan fwyaf o'r amser, a mi fyddai'n gweithio fel torri coed a DIY jobs o bethau. Ar diwedd y cwrs, dwi'n gobeithio mynd i Brifysgol Bangor i wneud cwrs coedwigaeth Field Conservation. Dwi'n gobeithio mae'r sgiliau ymaferol dwi wedi esblygu yn coleg yn mynd i helpu fi i gymharu efo rhywun sy'n dod i'r cwrs o ysgol. I unrhyw person sy'n ystyried dod i wneud cwrs yn Glynllifo, swn i'n deithio nhw i ddod, ond mae rhaid nhw bod yn siŵr bod nhw yn medru gweithio'n galad, ac os dyn nhw'n medru gwneud hynny, dwi'n meddwl fydden nhw gael lot allan o'r cwrs.